Tiens-le-toi pour dit. Les ombres, telles les moires, agitent des idées sombres. Dans le clair moment de ta lucidité, des fragments épars de cette histoire sempiternelle, etc., etc., etc. Tu ne peux rien dire aujourd'hui. Ectoplasme d'Eris. Cette rengaine derrière tes paupières closes, cette salive menteuse à la commissure. Ne parlons plus de ces vantardises qui assoiffent les souvenirs. N'en parlons plus encore de ces contraintes temporelles qui s'engouffrent dans les plaisirs d'eau saumâtre. De quoi ne parlons-nous pas de rien qui inventorie les remugles poétiques de l'aurore qui borde la literie de la nuit, etc., etc. Et encore, n'avons-nous pas fait exprès d'oublier les caprices désertiques? Et encore, ton corps, comme une rivière en crue, sortant d'un lit. Et encore, quoi? Le toit le dit, les fenêtres aussi, les huiles s'arrangent des passages. Nos intérieurs sont les vacataires de nos disputes et de nos valises. Fermer la porte au nez de Cloto était astucieux. L'ennui, quand le crépuscule frappe à la porte des sourdes oreilles, la vacuité marâtre de l'ennui. La voilà, la belle entremetteuse des amours intelligentes. Tenons-nous-le pour dit. La bêtise est meilleure conseillère en amour que la raison. Oh, l'amour ne sert qu'à aimer Dieu, etc., etc., etc. Dieu n'est pas vraiment vivant et il n'y a plus des... etc. Eris a toujours le mot pour rire caché au fond d'un vagin. Mais l'ennui apostolique se bavarde des turpitudes ménagères et le spleen romantique, voilà les belles affaires des tristesses de la chésis. Tiens-le-toi pour dit. Nul n'en sait rien, car la lassitude est hâtée. La discorde serait fille de Nyx, petite fille d'Eros et du chaos, béance pénétrée, grossesse abstraite, attribut pour les féminités à venir, résultat en découle, déduire, réduite à elle seule d'une main monstrueuse, Eris, fille de la nuit, s'oblige à des contractions abstraites, comme une parturiente s'oblige à jeter les nouveau-nés dans les mondes sophistiqués où nous appelons le destin la pauvre humanité des gémissements d'Atropos à ce moment encore, maintenant, etc., etc., sur nos murs ripollinés, des lamentations sentimentales dans les mains gynécologiques des pères savants. L'amour est un serpent. Eris a-t-elle donné la pomme à l'Ève impénétrée? La pomme est déjà celle de la discorde entre l'homme et la femme, entre les dieux et rien. Eris ne cessera plus jamais d'être dans nos érotismes. Eris invente la jeune fille et l'offre à la mort. Eris invente la mort et s'offre à la jeune fille. Tiens-le-toi pour dit. La jeune fille devient le corps de la mort le visage de la jeune fille. Eris accouche d'une pomme, qui devient une personne d'eux, toujours dédoublée, qui s'offre à elle-même, s'enlaçant pour forcer femme et homme à choisir entre ce qui déchire et ce qui désunit le couple. Cette invention d'Eris est la plus réussie. Derrière cette porte, ma jeune fille, tu es la mort de la jeune fille, la mort de l'amour d'une autre. Tiens-le-toi pour dit. Cette pomme d'or enténébrée a empoisonné nos élans, encore, maintenant, encore, toujours, heureusement que l'amour n'existe pas vraiment, juste l'érotisme. Eros est né de l'expédient, Poros, et de la pauvreté, Pénia. Tiens-le-toi pour dit, jeune fille. Thanatos est le pénis de l'homme gaucher de la main droite. Je suis le courant, fatigué, fatigant, fatigant, courant, après je suis... Quoi? Le vide de cette histoire. Une valse. Tu danses.
La porte devient une ombre blanche comme des remous de mots. Tiens-le-toi pour dit. Les mots sont des chiens dans un jeu de filles. Des mots? Quel toupet! Je suis le courant. C'est moi qui charrie les bouts et les racines. Et les mots que tu dis. Tiens-le-toi pour dit, la femme n'est pas la berge de l'homme, encore moins son lit qu'il l'eût cru. Des flots impétueux, l'ennui est devenu le calme courant que je ne suis, gardien des ombres de tous les corps. Elles existent donc, ces Villini dont parle la mère, robe d'aurore borgne, était le père qui fuit, colmaté dans la nuit sa propre fuite. Alors, tiens-le-toi pour dit, ce que tu aimes à midi au volet maudit, c'est ta nuit dans mes clairvoyances, ce sont tes aurores ménopausées. Tu nous discordes. Je m'enroule dans ton mépris, me déroule dans ta méprise. Nous en sommes là, et encore, alors, tu souris à l'enterrement de nos sérénités. Tu me souris à toi, etc., etc. Zut, il n'y a plus d'etc. Et il ne fallait pas plus de griefs ni de pavés, savoir en rester là en connaissance de cause. Et fait sur les chemins dépassés. Il ne me fallait pas plus de mots, pas de moins pour régurgiter des colères hormonales, boule hirsute et de vocabulaire, immodeste pésoard. Tiens-le-toi pour dit. Entre nous, il y a maintenant l'histoire d'un silence, les souvenirs d'un voyage sans trajet. Une nouvelle vie regrettable commence. Une haine lumineuse comme un projet sèche, tel un serment de la mort que je suis. Les psalmodies d'Eris attirent les menteurs dans ses bras démesurés, dans ton sommeil sans avenir. Tu dors le silence dans une tombe.